Díomh chuna sa táisih is mis an asnaí lainsigh agus iniu saithing sásta táis chun písa ceola dhéanamh tá chun peirt brasí bli bhúna díomh an badóg stán. John Rhines an tanamatá an tún agus seans bhfuil sé cliste agribh sa scanán Titanic. Níl ach badóg stán san ochar dí ag tastal cumáil le neart buineh chun an tún seo a elam. Déanfaimid an céad leach go máil. Agus inis an dara leat. Tá an tún seo san ochar dí, so cílíonn sé sin go bhfuil C ge cumála F ge. Mar sin ní fágann tú aon mhéara an fadóg stán nuair atá tú ag seanam an nóta C. Agus sin an tún ina thomláin, fair play go le. Má tá tú géirí is féidir le dul hainás chuig an céad leat nó an dair leat den tún chun é cloch de go dtí go bhfuil sé bréifá agus. Tá mé still go mór le si a clistáil ag seanam an tún sin sa Gaeltacht an sair se chugainn. Sin gachar weimse tásúil agam gur bhain siad tanmh agus dult as an ceacht beag ceol sin feicna go leir sibh. Slán fóil!